Pasteur bil hemičar, znači on se zanimao so proizvodstvena pivo. Za razlika od njega, od druge strane imаме Бешам, znači to je francuskiот profesor, naučnik, lekar, znači biolog i tako natamo, koji je podržaval teorija na simbioza, na podloga. Znači Pasteur vika се je rat, се je vojna, znači nas ne napađat mikrobi i nije сега se branime, znači се je vo priroda vojna. Dodека Бешам, on vika дека се je simbioza, дека ние сите и микроби, и луѓе, и животни, и билки сме во симбиоза и дека нашето здравје и дали ќе се развијат бактерии во нашето тело зависи од нашата подлога. Дали сме ние, дали имаме киселост, кисел организам или